pet nangji pusi. Upor Rili PS along booth election rally amei kepaman pon. Labangso booth election rally amei kepaman pon along President Jameson Teron pen chepahemphu ponsi General Secretary Borsing Ronghang pen alohi pachini amei kephalam than pon. Bangso along alohi aman apeng pen kachetongdun lake Board Chairman Run Rongpi, Block Chairman Sonjoy Teron, Dolamara Manespur Board Chairman Mongol Sing Terang, Upor Rengsali PS kethe keding atum chetongdun. Booth election rally amei kepaman pon Board Chairman Run Rongpi amei along kaningje pon ke, non kevangji Lok Sabha General Election, MP election ahut BJP candidate Amarsing Tisso aphan pahai pon nang pusi Upor Rengsali arat atum aphan than pachini pon. Than pon nang theklonglo, chinilo he, puvoiphit sitame ning chipapli thu. Labangso alam le tum thang na. Bangke pini BJP a candidate Amarsing Tisso aphan kepahaiji pu labangso vote kehang dak Upper Rengsali a PS netum kado dak PS a President Secretary atum pen, pen apar dak PS a member atum do-an pen chingki than ponlo, si dak ke BJP si haivekpo, Amarsing Tisso si haivekpo pusi netum thek ponlo. Pen dak local president Sojong alangli mata do. Pusi alangtum keklem kechepaduk pen apotsi la kado pini ongdung pen amonit chetonglo. Pen labangso dak chotlo pu kali netum mohet ta Kakojan along pen kaprek kaprek dun so PS tin along ta netum nong chihumri bomlo. Ke chihumri tang ateng an ke mesen si netum chitheklong. Pusi keremji pu bangke netum along ke question si ave, kehai si haivekpo. Si non damtang langdamlo putangte state along tame BJP asorkar, non dak District Council, Karbi Anglong Autonomous Council tame BJP asorkar si dolang. Pen 26 constituency ta sob MAC anta BJP atum saide. Pusi dak ke remre haivekji, akehai leadership Doctor Tuliram Ronghang alangli akecha pen kadokave solangdo a-Karbi Anglong arat ta non ephongphong mo, phong mo puthak the ta non ephongphong bangke kadokave ta chitudun petji pusi nelitum ning thedam do pen ketheklong ta do, lahelo. Mane Bharatiya Janata Party mane BJP amei la non kevangji 26 Amarsing Tisso aphan laso lo kejokji aphan abang nelitum Upper Rengsali pen abangke haivekpo lapen nelitum haivekji, ako non kedamtang an sitame nelitum kerem amatsi avepin lang kedamtang Richard Tokbi alangli independent pen non EM pamanpin anta nelitum Upper Rengsali PS pen keparem longlelang lapen non sitame remre hai-etlo pusi nelitum abangke pini amei sitame lasonsi kangni ponlo. Kardom. Upper Rengsali PS along population an bak do ini? Dak bang 600 ra pining bang, ako non akimi at least mukha nangchon-et-elang seta bang 600 parlo pining bangke. Te bang 600. Ta non ako kimi kevangji dolang. Te bang La list bang long-et-elang. Ini angbong nanglitum BJP party an bak longji nangli ning chethe? Neli ning chethe ateng bangke ongdung bangke nelitum ke 400 keparji. La non nelitum ji campaign nonsi chengbomlang, lasi pini bangso amei pen along sitame non nelitum chetheklong. Mane pini asap o monit phai komchet nangnak abangke lalo je tarik bang aji so larchet. Ini ke tarik 12 pusi pathiklo sitame non tarik 11 mane advance bang dodet amatsi prai nelitum laso kepachethang ateng pen, apor ateng pen iphar atum abangke nangchetongdunde do seta ning bipon nangne, lasi Upper Rengsali PS abangke hai-etlo pura nanglitum nang ning thenoi, kardom. Nangli men? Neli men Jameson Teron, Local Committee President.